Дьэ, күндү ютубунан истээччилэр уонна интэриэһиргээччилэр үтүө күнүнэн буоллун. Биһи ааспыт сырыыга биэрбит лиэксийэлэрбитин салгыыбыт. Бүгүн кыаллар буоллаҕына Амма Солобудатын сэриилээн ылыыны уонна туохха билиистээх сэриитин уонна саһыл сыһыыны өрүһүйүүнү, быыһааһыны ахтан аһарыахпыт. Амма Холобудатын устурмалааһыҥҥа Байкалап туох баар сэриилэрин барытын бэлэмнээбитэ, тарҕаппыта диэн буолар. Онно ити үнүр көрдөрбүт үс ахтыыларбар сурулларынан Якнар Евдосовичтары онно киллэрбэтэхтэр наступленияҕа. Кинилэр онно көрөн турдахтарына тастарынан туох ГФУ дивизиона уонна Чон этрээтэ ааспыттар уонна ааһан иһэн хайаабыттар эҕэрдэлээн хайаан ааспыттар. Товарищи, пришел наш черед, наша очередь, а вы достойно нас привели сюда диэн инньэ диэн хаһыытаспыттар. Сөп. Якнаров сороҕо резервэҕэ онно хаалбыт Байкалов таһыгар, сороҕо буоллаҕына кэтэхтэринэн икки холунан, баҕар Пепелевичтэр төннөн кэлэн кэтэхпитинэн түһүөхтэрэ, Курашовы сэриилии баран баран, эбэтэр саһыл сыһыыны сэриилии баран баран төннөн кэлиэхтэрэ баҕар. Онно кэтэхпититтэн түспэттэрин наадатыгар бу икки суолга иһи тоһуур оҥоруохтааҕа. Засада былырыын Каландарашвилины хайдах тоһуйбукку курдук диэн оннук ыыппыттар. Сөп. Байкалов бэйэтэ онно наступлениены сүрүннээн хамаандалаабыт уонна артиллерийскай орудиены трехдюймовканы бэйэтэ онно команднай пуунун таһыгар аҕалтаран онно туруорбут. Бэйэтэ наводчик буолбут уонна Байкалов бэйэтэ артиллерист эбит дуо хайдах да быһыылаах. Ити туһунан кини ахтыылара итирэ буолбатах, төхтүр сэриитигэр эмиэ оннук. Сөп. Дьону манна биири тоһоҕолоон этиэххэ наада. Пепелээби урусхаллыы икки маневреннай бөлөх барбыта диэбиппит. Чурапчыттан бастакы нүөмэрдээх маневреннай бөлөх 500 киһилээх. Иккиһэ буоллаҕына иккис маневреннай бөлөх Якутскайтан. Итини үгүстэр Байкалов салалтатынан дииллэр. Сөп, оттон Байкалов ити икки маневреннай бөлөх иккиэннэрин командующая буоллаҕа дии. Онон кини ол иккис маневреннай бөлөҕү ГФУ дивизионун командира Иван Петрович Низин салайарын курдук онно бирикээскэ таһаарбыт. Онон кини бирикээһигэр Низин маневреннай бөлөҕүнэн аатырар. Оттон ГФУ дивизионун буоллаҕына ким хайаабыт Низин солбуйааччытын Бекетов дуу, Бакетов диэн киһини анаабыт миигин бэйэтэ. Сорох докумуоҥҥа Бакетов дэнэр. Ол баҕар Бекетов буолуо эбэтэр сорохтор эмиэ Бекетов диэн ахтан аһараллар. Дьэ ити курдук тарҕаһан сыаптыы тарҕаһан баран дьэ хамаанданы көһүтэн турбуттар. Онно ити Кеша Алексеев ротатыгар кэлин аатырбыт үгэһит буолбут Степан Афанасьевич Саввин күн дьирибинэ баар эбит. Ол 1970 сыллар хаҥаларын диэки ахтыы суруйбута. Ол Хотугу сулус сурунаалга билиҥҥи Чолбоҥҥо тахсыбыта. Онно ол ахтыытын сүрдээн интэриэһинэй баайытык суруйбута. Сөп. Туман бөҕө үллүктэнэн турар арай. Уонна туох аата хаар халыҥ дэбит диэн сөхпүттэр уонна уонна дэриэбинэ хорҕото көстөр үһү ыраахтан таҥара дьиэтин колокуонньата эҥинэ аата ыраах дэбит бу тоҥуу хаары кэһэн барарга диэн кэпсэтиилэр иһиллибиттэр. Дьэ онтон киирдибит диэн хамаанда буолбут бары туох да саҥата суох ураа хаһыыта да туга да суох иннилэрин диэки дьулуруйбутунан барбыттар. Дьэ доҕоор, сирдэрин ортолуу да иликтэринэ орудие тыаһа ньиргийбит, тоҕо барбыт. Бай, хайдаҕый? Пепелевичтэр утуйа сыттахтарына туруҥ, биһи кэллибит диир баҕайылара дуу дэһиспиттэр ол сахалар. Дьэ ол икки ардыгар ол орудие тыалаан колокольняҕа тоҕо көппүт. Ону кэнники Байкалов ахтыытыгар онно станковай пулеметтээх туох баар үһү. Пулеметный расчет баар эбит үһү. Уонна ол наблюдатель. Ону тоҕо көтүппүттэр. Сөп. Аны ол иннинэ Якнаров разведкатыттан икки киһи, аттаах киһи тоҕо эрэ кинилэрдики кыайан кэлбэккэлэр ол туох дики Солобуда дики баран истэхтэринэ кимнээрэ тутан илдьэ барбыттар онно. Пепелевичтэр быһылаах дии санаабыттар. Билиэҥҥэ бардахтара диэн. Сөп дьэ баран испиттэр. Пепелевичтэр олохтуу да ыппаттар да хайабаттар да туох да айдаан сүүрүү-көтүү чэ быһата биллибэт буолбут улам чугаһаан истэхтэрин. Дьэ билигин Амма Солобудатыгар ол Пепелевичтэргэ баран көрүөҕүҥ. Онно ити ахтыылар да бааллар. Оттон ити Пепелеев тугун ахтыылара бааллар, оттон кыратык ахтан аһарыы курдук. Уонна ити биһиги кэнники ити суруйааччыларбыт да ахтыылара бааллар. Особенно Иван Егорович Федосеев Доос ахтыыта баар уонна өссө кимиэнэ эрэ баар этэ, аны историк Владимир Ильич Пестерев суруйуута баар. Онно буоллаҕына туохха чэ туохтар биһиэннэрэ туохтара Уҥа фалангаларыгар ГПУ дивизиона киирэн испит, уҥа өттүлэригэр, уҥа кынакка. Ото Пепелевичтартан хаҥас кынакка. Ону Байкалов бэйэтин ахтыытыгар «Низин двигал свою сепь вяло и медленно» диэн. Ол аата бэрт бытааннык саҕарыйан испит ГПУ дивизиона. Оттон Чуон этэрээти буоллаҕына дьулурҕа соҕустук киирэн испит. Бастакы рота, онтон иккис рота туох Саха национальнай ротата Кеша Алексеев хамаандатынан төрдүн биэс киһилээх. Дьэ олор буоллаҕына туохха кыһыллар өттүлэриттэн хаҥас балаангаҕа киирбиттэр балыыһа туһаайыыта түбэспит кинилэргэ. Уонна кэнники ол ахтыыларга да суруйбуттарынан саамай өлүүлээх-үтүүлээх, саамай ыарахан туох ол быһата туох сүтүгү көссүү ол туохха буолбут. Ол балыыһа тугун туһаайыытынан буолбут. Ол чуон этэрээтэ чуолаан национальнай рота кимэн киирэн иһигэр кимэн киирэн иһэр сиригэр буолбут. Пепелевичтэр буоллаҕына онно олох аҕыйах киһи баар эбит эптэ. Пепеляев бэйэтин күүһүн Вишневскай Артемьевы кытта барыта Курашову утары хаамай бастыҥ күүстэрин тэҥинэн онно элбэх эрииһэбин илдьэ барбыт. Кэнники ахтыбыттарынан 115 бааһырбыт киһи баар эбит балыыһаҕа лазарекка. Уонна оттон онно хаамай үтүөрэн эрэр өттүлэрин ону кытта гражданскай халалта туохтарын салайааччыларын барыларын окуопаҕа үүрбүттэр Пепеляев ол туохтара хаалларбыт командирдара аҕыйах оҕус киһи ону кытта саха этэрээттэрэ бааллар эбит кыра оҕус этэрээттэр биирэ үүттүү буолун этэрээтэ Николай Иванович Алексеев иккиһэ буоллаҕына сордоҥ тоҥус этэрээтэ аҕыйахтыы киһилээх этэрээттэр сордоҥ тоҥус туора бирисиинэннэн Онно ытыалаһыы хаҕаланыан иннинэ били туохтарга Якнаров Дотовичтарга эрэннэрбитин курдук этэрээтин илдьэ баран хаалбыт. Биир да сааны испэккэ эрэ. Иккис этэрээт ким үүттүү буолан этэрээти кыратык ытыаласпахтаан баран эмиэ куоппут. Дьэ онно арай Пепелевичтэр көрдөхтөрүнэ наһаа элбэх киһини ыттахтарына аайы охтороллор үһү. Олох барамматтар, киирэн иһэллэр диэн сөҕө-сөҕө хайдах өлбөт бүппэт баҕайыларый дии ытыалаһа ыппыттар. Офицердар буоллаҕа үксүлэрэ уонна унтер офицердар. Сэриилэһэ үөрүйэх дьоннор. Онон үчүгэйдик ыталлар. Өссө биир ол алдьаммыт кыратык алдьаммыт пулеметтаахтар эбит. Дьэ ол курдук ытыалаһа ыттахтарына арай туох биир киһи арай курдук туора-маара сүүрэ сылдьан бааһырбыт дьону бэрэбээскилиир хайыыр курдук үһү арай. Ону сорохтор ытыалаары гыммыттарыгар эн иирдиҥ дуо туох ити Кыһыл Кириэс доктора быһыылаах дьэ ытан көрөрө ханнык да өстөөх күүстэр Кыһыл Кириэс үлэһиттэрин ытар эбээһинэстэрэ суох туох диэн Кыһыл Кириэс үлэһиттэрэ син биир святойдар курдук диэн. Ты что это стреляешь? Кого стреляешь? Это же, наверное, работник Красного Креста. Ты почему так сделаешь? Для военных это работники Красного Креста все равно как святые дэсиһэллэрбит. Онон ол киһини батахтар. Ол киһи кимин туһунан ахтан аһарыахпыт. Сөп. Дьэ курдук ытыалаһыыгаттан элбэх киһи онно кыһыллартан дүрүҥнэттэн да онно ол балыыһа территориятыгар балыыһа туһаайыытыгар өлбүттэр. Так аны буоллаҕына туох Онно сахалартан ким баар эбит? Ол гражданскай салалта үлэһитэ Андрей Андреевич Нестрой, э ким? Новгородов ити саха алфавитын оҥорооччу уонна саха учебнай пособиеларын оҥорооччу туох биир бэлиэ киһибит Семен Андреевич Новгородов быраата. Ол киһи атаҕын тостуттара ааспыт онно. Төттөрү-таары сүүрэ сылдьан хайдах да онно булдьаҕа табылла. Ол курдук ыппыт. Дьэ ол курдук ытыалаһыы улам-улам хайаан чугаһаан испит ол туохха солобудаҕа. Сэ ол куотааччы куоттаҕа дии. Дьону кыһылларга барыаххайыҥ. Так Байкалов бэйэтин ахтыытыгар Исай Карпель ол чуон этэрээтин хамаандалыы сылдьыбыт. Ол миэхэ үстэ кэлэ сылдьыбыта диэн. Ол бэрт түргэнник резервэни Якнаров киллэрэ оҕус диэн бүтэһигэр наагылайдаабыта, аһары хайаабыта. Ол чыбыһата этиһэргэ кубулутар курдук гыммыта ону буоллар мин кинини эн аны төрдүс кэлиигэр мин эйигин миэстэҕэр ытан кэбиһиэм Уонна туох да эппиэти үгүөм суоҕа диэн баран, туохуттан командиргыттан устабын диэн ааттаан кини Карпель оннугар бэйэтэ суруйарынан бэйэтин быраатын Ян Карлович Жарныгы Нөкүндэни ыыппыт. Нөкүндэ ол Жан Карлых, Карлович Жарных астмалаабыт, онно ол туохха аттаах барбыт, аты мииннэн барбыт. Дьэ ол курдук ол этэрээтин хамаандалыы барбыт. Уонна кими буолла Карпели туох диэбит. Рядовой халлаатынан төттөрү сыапка үүрбүтүм диир. Онно. Дьон тоһотору ким быраатыҥ өллө диэн сурах кэлбит. Ото илдьи кэлбит. Жарныга өлөрдүлэр диэн. Байкалов онно кыыһырбыт. Уонна онно биир перевестик Пепеляев офицера баар эбит. Баҕар эрдэ кэлбит, эрдэ кэлбит ким диэн баар этэ. Ити аатын ити умнан эбистим. Ол киһи ахтыыта да баар эмиэ ол туга. Ол баҕар ол киһи буолуо эрдэ ити туохха олох күһүн кэлбит киһи. Били туохтан Нелькантан күрээн кэлбит киһи. Уонна буоллаҕына кэнники эмиэ перевесчик кэлбит эбит ол быһыыта. Ол перевесчик Пепелевич офицеры Байкалым ытан кэбиспит. Ол буоллаҕына ити ким Протояконов Архип Павлович ахтыытыгар баар. Протояконов Архип Павлович буоллаҕына политрук Якнаров онно ол кимтэн Байкаловтан арахсыбакка онно эн манна баар буолуохтаахын диэн онно сылдьыбыт турбут ол кини көрөн турдаҕына ол Пепелевич эписиэри ытан кэбиспит Байкалов сөп аны буоллаҕына туох Кеша Алексеев туһунан маннык кэпсээн баар вот ити куруук этэллэр кини бэйэтин сыабын ротатын сыабын кэрийэ кэтэх өттүлэринэн хамаандалыы хамаандалыы төттөрү-таары аты мииннэн онно сүүрдэ сылдьыбыт. Оттон ити художник ким Романов Петр Петрович ити суруйуутугар баардыр. Сааскатын өрө уунан баран ол ат мииннэн сүүрдэни көтүтэн иһэрэ. Хаардаах хонуустун. Бу ким Кеша Алексеев онно барыта үс аты онно өлөрбүт. Пепелевичтэр атын өлөрөн иһэллэр. Бэйэтэ табыллыбатах, ол таҥаһын иҥин тоҕута сиирэ ыппыттар. Дьаны буоллаҕына кэнники кэпсээн бар. Мин улахан абаҕам Кеша Алексеев ротатыгар отделение командира этэ. Ол гынан кинини Дьокуускайга хаалларбыттар. Хараҕа мөлтөх хоһуой эбит. Кыра эрдэҕинэ биир мэник оҕо мас сыыһынан харах хаспыт. Онтугатыттан ол хараҕа оннук хоһуой буола албыт. Мин аҕам этэр этэ ол убайын мөкү мөлтөх ытааччы этэ. Ол оттон ол командир эрэ буола сылдьыбыта буолуо. Ол иһин сыыйан хаалларбыттара буолуо диэбитэ. Кэнники учууталлыы сылдьан үрдүк үөрэҕиттэн бүтэрбитэ. Уонна Ол эппэрээссийэлэтэн ол хараҕын көннөттөрбүтэ эбитэ. Сөп. Дьэ ол абаҕам Афанасий Петрович Колосов кэпсээнинэн табаарыстарыттан истибитинэн биир пулеметка киирэн биэрбит киһи баар. Ол Хэрэйдэххэ биир Назаров диэн да туохту ити чуон этэрээтин испииһэгэр куруук саамай бастакыннан сылдьар киһи. Ол ити Амма Холобудатын сэриитигэр өлбүтэ. Ол киһи буолуон сөп. Түөһүгэр ыарахан бааһырыылаах киһи эбитэ ол. Дьэ уонна этэр үһү ол сылдьан. Нэһиилэ ол тугун ыарыытын тулуйа сытан, дьэ мин тыыннаах ордор күннээх буоллахпына, байтаһын Дьөгүөр уолун Киэсэ Алексеева хаһатын хайытыам диэн тыллааҕы. Ол ынчыктыырын быыһыгар. Ону алы гына сатаабыттар ол туох диэн. Киэсэ Алексеева онно буруйа суох, кини ол онно эһигини туруорбатаҕа буоллар, эһи хорсун быһыыгытынан ити Амманы биһи кыайан ылыа этибит, иҥин дииллэр эбит. Онуоха хаҥата суох бараахтаабыт ол киһи. Уонна сотору өлбүтэ үһү. Уонна этэрэ эппитэ үһү ол киһи. Туох баар этэ, кэпсэтии баар этэ. Хас биирдии аһыллаат биэс ботуруон хаалла даҕаны. Уонна аата ол ботуруона бүттэҕинэ ол аата ботуруону таһааччылары кэтэһэн хаарга онно хаптайан ытыахтаах этэ. Мин онно ыттахпына биэс эрэ ботуруоннаах ыттахпына киэсэ кэлэн саасканнан кэрдээри куттаан туран ол үүрэн туруорбута. Ол иһин буолла ол пулемет ытыытыгар түбэспитим диир эбитим. Сөп дьэ курдук бэйэлэрин аһаллааттарын да харыстаабакка сылдьаннар уопсайынан чэ кыһыллар оттон солобунан ыллахтара дии. Аны хорох кэпсээн ити атын. Ол Архип Павлович ол жарных наступление кэмигэр өлбүтэ диэн этэр эбит. Оттон Байкалов ахтыытыгар буоллаҕына атын. Пепелевецтэр ол балыыһа иһигэр лазарет иһигэр сытан түннүгүнэн ытыалаһа ыппыттар диэн. Ыппыттара диэн. Онно буоллаҕына арай кинилэр көрдөхтөрүнэ икки букатын ынырыктык кыыһырбыт красноармеец формалаах дьоннор. Оччолорго командирдар знак различия суох этэ диэн. Онно хаманы гранатаны тутан туран бэрт түргэнник бара илиитин ууммутунан туохтан дьиэттэн тахсыҥ дии турбуттара диэн. Ону ол икки красноармееһы ыталаан кэбиспиттэр. Чабыһата кэбиспиппит дииллэр эбит. Онно буола Байкалов кэнники ол барыларын ол бааһырбыттары ыҕарыйан туран кимнээх ыппыттарай бу красноармеецтары диэҥҥит уол командирдарбыт этэ. Кимнээҕи бэрт түргэнник тахсыҥ эр дьон буоллаххытына диэбит. Уонна баҕар оттон эһи ол кимнээх ыппыттарын билиммэтэххитинэ барыгытын ытыалаан кэбиһиэм да диэбит буолуон сөп буоллаҕа. Кыырбыт улахан командир. Онно Баҕар бэйэлэрэ ыппыттара буолуо, баҕар атыттар ыппыттарын туһугар бэйэлэрэ тахсыбыттара буолуо ити Байкалов ахтыытыгар ахтар онно. Ол икки киһини фамилияларын ахтар. Олору хонууга илдьэн иккиэннэрэ маузерынан ытыалааспытым диэн. Олох онно чиэһинэйдик ити ахтыытыгар суруйар. Ону буолла ити Байкалов кэнники туохха хаайыга киирэн тахсыбыта. Ол хаайыга киирэн тахсарыгар кини туохха иннинэ тугу да кистээбэккэ кэпсиир идэлээбит. Байкалов кыһыл этэрээттэрин туо үчүгэйдэрин, үтүө быһыыны оҥорбуттарын, куһаҕаннарын кытта. Бүлүү куоратыгар бара сылдьан кыһыл этэрээттэригэр арыгылааһын наһаа улахан этэ диэн кэпсээбит эптэ. Кырдьык оннук эбит. Ити ахтыытыгар да ону бигэргэтэр кэнники. Ол ону кэпсээбитин биир Беляев диэн киһи, саха киһитэ. Ырааһы ити бүтэйдээх Беляевтарыттан эбитэ дуу. Бу туохха хайаабыт? НКВД-ларга үҥсүбүт ити сэрии иннинэ туох диэн. Бу Байкаловкыт хайҕаллаах Кыһыл Армияны түһэрэ сылдьар. Кыһыл Армия гражданскай сэрии сылларыгар наар итириктээбитин, арыгылаабытын курдук кэпсиир диэн тыллаан биэрбит. Байкалов Дьокуускайга кэлбитигэр кинини тутан ылаллар уонна хаайан кэбиһэллэр. Силиэстийэҕэ буоллан онно туох баар Байкалов аньыыта-харыта барыта онно туһаннахтара дии. Ол хайдах орудиеннан эрдэ ыппытын, аны Пепеляев офицерын бастаан ыппытын, онтон икки Пепеляев эмиэ офицердэр эмиэ ытыалаабытын, онтон да атыны барытын хайаан туран уонна кыһыл тугу армия командирдарын уонна саллааттарын бэйэтин подчиненнайдарын аргыһыттар этэ диэбитэ диэн. Инньэ гынаннар хас да. Уон сылга то хайдах да хаайыыга ыыталлар. Ону ол суругун толору олорбокко тахсар уонна ити туохха Абалаахха бэйэтин доҕоро табаарыһа Тит Егорович Сосин тэрийбит ити тус санаторийыгар тус санаторийыгар онно главнай бырааһы хаһаайыстыбаннай чааска холбуйааччыннан үлэлиир. Ол кэмҥэ Тит Егорович уже суох. Кини 1941 сыллаахха өлбүтэ. Оттон Байкалов 1905 сыллаахха атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр өлбүтэ. Сөп дьэ бу кэнниттэн ол Пепеляевичтар ыллылар. Дьэ бу манна туох буолбутун туһунан ити ким ахтыылары устуруот тоһуруйар уонна пиэстэрэптэр ааһа суруйбута быһылаат. Туох диэн. Пепеляевичтэр ол аҥардас ол окуоппаара буолбатах дьиэлэргэ кытта тыаласпыттар. Биир ыалга киирэн биир офицер ытылаһа ыппыт түннүгүнэн. Ону ол бэрин дии сатаабыттар онтон оһоҕу үлэһинэн ду хайдах ту гранатаны бырахпыттар. Киирбиттэрэ буоллаҕына Пепеляев ол офицерын кытта дьиэлээх хаһаайын, дьиэлээх хаһаайка уонна кинилэр икки ду хасту оҕолоро өлө сыталлар онно. Оннук түбэлтэлэр буолуталаабыттар. Аны буоллаҕына уулуссалары кэрийэ сылдьан онно саа бөҕө сытары онно үксэ бэрдээн туох винчестер уонна ити кыра винчестер 12 12 кыра калибрдаах винчестер буолуон сөп. Ол бөҕө сытар үһү. Аны ботуруон бөҕө ыһыллыбыт үһү, онно гильза бөҕө ыһыллыбыт. Уонна сыалай биир воз, ол аата биир сыарҕа ботуруону ону хомуйбуппут диэн ол ити ахталлар. Ким Андрей Андреевич Новгородов атаҕын тостуттаран сыттаҕына, кыччаҕар харахтаах Петров Роман кыһыл партизан кинини тирээн туран тирехлинейканнан биэстэ хобуруччу ыппыта да таппатаҕа диэн. Ол буоллаттан издевательство курдук ыппыт буолуон буоллаҕа. Тирээн туран тем более трехлинейка бинтиэпкэннэн киһини хайдах сыыһатыахха сөбүй. Ол аата хоруйан куттаата оҥостон ол сыыһа-халты тыалаатаҕа. Ол курдук гыныылар эмиэ бааллар. Андрей Андреевич оттонно ол кэнниттэн атаҕын тостуттарбыта үтүөрэн кинини кэнники 1929 сыллаахха эмиэ хобулааһын түмүгүнэн ити чабыһата сууттаабыта буолан баран ытан өлөрбүттэрэ 1929 сыллаахха чекистэр сөп дьэ кыһыллар холобур Амма холобудатын ыллылар бааһырбыт киһи наһаа элбэх үһү Уонна оттон сэриилэр да бааллар онно Амма бүтүннүү кэнники толору сэрииһиттэр уонна бааһырбыт дьоннорунан туолбута эбит үһү. Дьэ, бу кэмҥэ аны били Семен Михайлович Михайловы Чымайкы уолун Арыы диэн сиртэн Аммаҕа кэлиэхтэрэ көс кэриҥэ сир хаалбытын кэнниттэн Байкалап туохха ыытар диэн. Отучча дуча биэһинчэ икки ардынан халлааттаах хаста пулеметтаах саһыл сыһыыны разведкалаа босхолоо кыаллыах буоллаҕына кинилэри өрүһүй уонна оттон онно сэрии хаалбатах барыта Курашову утары Пепелевичтэр барбыт буоллахтарына кинилэри разведкалаан кэл диэн. Сөп. Семен Михайлов онно кэлэн арай туохха саһыл сыһыы тулатын урукку үрүҥнэр окуоппаларын иһин таһынан көрөн биир да киһи хаалбатах онно. Солобу саһыл сыһыыны төгүрүктээбиттэртэн биир да киһи хаалбатах. Бары барбыттар диэн ааттаан ол кинилэри суол кинилэри суоллаан оттон иһирдиттээх буоллахтар үчүгэй. Ону ол суоллаан ол туохха бараллар. Пепелевичтэри хонордоон кэннилэриттэн бараллар. Онно баран истэхтэринэ үрүҥ этэрээттэрин көрүстэхтэринэ ээ биһи туохтан онтон-мантан бу Пепеляевка көмөҕө кэлбит үрүҥ этэрээтэбит диэн иһэллэр эбит. Ону туохтан диэн хайабакка утарбакка аһаран иһэллэр эбит. Ол үксүлэрэ хахалар, хаха этэрээттэрэ уонна туох. Ол курдук Пепеляев ханна баарын, тугу гынарын, кинини кытта кимнээх баалларын барытын этэн биэрбиттэр. Дьэһэп инньэ гынан туох Пепелеев сэриилэрэ барыта билиистээх алааска түмүллүбүттэр диэн сураҕы истибиттэр. Уонна ол билиистээх алааһы билэр ол сирдиттэринэн сирдэтэн ол түүннэр онно айаннаабыттар. Ол курдук айаннатан тиийэн сарсыарда халлаан сырдаан эрдэҕинэ арай ото сыарҕа тыаһа аттар тыбыырылара иҥнэрэ дьон саҥата иҥинэ туохтан да күлгэн буоллаҕа. Арай Бириистээх алаас биир хайар өттүгэр тиийилэрин хаҕана кыһыллар хоммут ирдэриттэн туораан этон түһэн алааска түһэн ол суолунан алааска киирэн баран эрэллэр эбит. Оо, дьэ тоһуурга киирэн биэрдэхтэрэ дии санаабыттарын кытта дьэ ол курдук ол алаас кытыытыгар соҕус биир өттүгэр чэ манна бурдук тоһуурутар бу алаас үрдүнэн манна кэлэллэр Михайловтаах бурдук аны бурдук буоллаҕына туох Куросов киирэн буурду алааһы ортотунан олох барар. Сөп. Букатын олох чугаһынан ол Пепелевичтэр ыаптарыттан 100-1,5 сүүс метр курдук эбэтэр хаамыы курдук сиринэн ааһаллар суол. Сөп онно нэһиилэ ол алаас үрдүгэр тиийээттэрин кытта эмискэ күргүөмүнэн ытыыһа тараабыт. Хамантан Пефилевичтэр ыппыттар күргүөмүнэн. Дьэ ону кытта дьэ Михайлов командалаабыт хахалыы. Дьэ бу туоустун ыта бардыбыт диэн оттон быһата урааҥын хаһыы бөҕө буоллаҕа дин. Уотаһын иҥин оннуманы үөхсүүнүн бөҕө буоллаҕа дин. Курдук бары боттуттан кинилэр алааһы үрдүнэн ытан пулеметинэн ол бинтиэпкэннэн сааннан ытан субуруччу буурду ол Куросов киирбит хуолун айаҕын диэки бурдук сүүрдэн барбыттар. Сөп. Дьэ ол курдук ыта табардахтара дии. Аны оттон бары оннук бурдукинэн бары бардахтара. Манна киһи хаалбатах ханники. Сөп. Хаманна аһаҕас хааллаҕа дии. Дьэ ол тиийэн ол дьоннорун тиийэн өрүһүйээр онно тиийээр ол курдук бараллар. Аны Пепелевичтаттан туох буолбутуй диэн. Илья Гаврильевич Баишев диэн ити национальнай оскуола концепциятын ааптардарыттан биирдэстэрэ атастаах табаарыстаах этим мин. Ити куруук кэпсэтэр, куруук ону-маны сэһэргэһэр киһим этэ. Кини миигин өссө онно бэйэтин үлэтигэр учебник суруйуутугар онно ити аҕыйах уруок темаларыгар онно Мин суруйуубун онно ылбыта. Ол учебник буолан тахсыбатаҕын түмүгэр ханнара сытара буолуо. Илья Егорович, Илья Гаврильевич Баишев кэпсээнэ маннык. Мин Баайыһап диэн аатын толоро эппэтэҕэ мин ону культурамсыйаны ыйыппакка хаалбыппын. Илья Гаврильевич өлөн хаалыа дии санаабатаҕым, кэнники да ыйытыам дии санаабытым. Мин Баайыһап диэн эмиэ бэйэм туохтаатым, чугас уруулаах аймахтаатым, кырдьаҕас киһи диэн. Бу киһи буолла үрүҥ бастаанньаҕа сылдьыбыта, 1921 сүүрбэ кыһыллаахха Ньукуолускайга сылдьыбыта. Ньукуолускай ол иэдээннээх кыргыллыытыттан алтан харыны уонна хас да киһини кытта бииргэ куотан, Өлүөнэ эбэни хорох иринэн харбаан туораан тыыннаах ордубуттара диэн. Дьонтон нөҥүө сылыгар кинини туохха хайаабыттара. Пепелээп киирбитигэр кини туохтара, вербовщиктара миигин төттөрү онно Пепелээп дружинатыгар эмиэ халлаатынан ылбыттара. Мин баҕарбатаҕым дүрдүнэн диэн. Дьонно биһи чэбүтэһигэр онно кэлэн ол Курушову утары Кэллибит бары Пепелеев офицердара нууччалар хара баһаамнар, биһи эмиэ хахалар эмиэ баарбыт. Мин онно туохха эмиэ ол халлаах буола сылдьабын. Онно сытан арай ол биистээх алааска ол куулатын аннынан онно сыттыбыт. Онно сыттахпытына да бар. Туохта Куросов дьонноро Сорохторо арыый эрдэ барбыттар үһү орудиеларын, пушкаларын илдьэ атын хайар алааска онно хоно сыталлар үһү. Оттон манна хоммут. Этэрээт уһун буолла, биэс сүүсчэ киһи. Ол сүрүн күүстэрэ ол Курашову кытта онно киирэн, хоорду киирэн, халлаан сырдыыта алааска киирэн, хуол устун киирэн биһигиттэн сүүс балтараа сүүстүчэ хаамыы сиринэн хоордук наһаа үчүгэйдик ытыска уурбу курдук ааһан истилэр диэн. Биһи бастакы күргүөмүнэн ытыынан баһаам элбэх көлөнү уонна киһини охтордубут диэн. Дьэ ол иккитбигэр доҕоор, кэтэх өттүбүтүнэн хахалыы хаһыы бөҕө буолла, үөхсүү бөҕө буолла, билимиэтинэн уонна сааннан бүтүннүү сиксийэн биһи төбөбүтүн да өрдөппөт үлүгэр буолла. Манна хаарга хаптайан сыттахпытына оннук ытан сирилэтэн аастылар. Дьонно Пепелеев күүһүн саамай бастыҥ саллааттара онно умсубуттара, хамандьыырдара диэн этэрбит. Ол бэйэтин дьонун ол хахалара эппит буолуохтаах. Оттон уһун буолла, этэрээт ол алааһы бүтүннүү оннук маннык сытара ол. Пепеляев бэйэтин дьоно иҥин, Вишневскэй дьоно иҥин. Дьэ ол курдук иннибит, ол курдук ынырыктаах ытыалааһын кэнниттэн бу курдук салгыы бардылар. Ол курдук барбыттарыгар биһи кими да истибэккэ эрэ ол тугу алаас сыырын өрө тахсаммыт бары куоттубут. Бары хахалар. Дьэ ол курдук куотан ол алаас сыырыгар сыырын үөһэ тахсан онно тыаҕа түстүбүт. Дьэ онно барбахтаан иһэн ол саа тыаһа иһин биир элбэх, онно баран иһэн барбахтаан иһэн дьэ тохтоон сынньана олордубут. Элбэхпит. Онно дьэ акылаан бөтүөхтэһэ-бөтүөхтэһэ сорохтор табахтар да олордохторуна хаамай хырыыны сылдьыбыт халлааттаттан биирдэстэрэ ыйытта диэн. Нохолоор, ити биһигини кэннибитигэр хахалыы хаһыытаан ыһыытаан үөхсэн хамаандалаан ити биһигини ытыалааһыны хамаандалаабыт ити ким буоларын биллигит дуо нохолоор диэбит эптэ. Ону хантан билиэхпитий биһи ол хантан ол кыһыллар кыһылларга хахалар элбэх буоллахтара олортон хайалара оттон хамаандалаатаҕа дии. Билбэппит кимий хата билэр буоллаххына этиҥ диэбит. Диэбиттэр ол. Ол Баишевтаах. Дьэ оччоҕуна холоор. Истиэххитин билиэххитин баҕарар буоллаххытына ити хаһыытаан-ыһыытаан үөхсэн хамаандалаан ити биһигини кыртарбыт кыһыл командира былырыыҥҥы бэйэлээх бэйэбит командирбыт Чыамайыкы уола диэн ааттаах Хэмэн Михайлов илэ бэйэтинэн кэлэн ааста. Ити тугу бүтүннүү бэйэбитин тугунан тоҕоһолоон ааста итинник. Онтон тыыннаах оттубут. Хата тыыннаах ордубуппутугар үрдүк айыыларга махтал дэһиспиттэр. Уонна буоллаҕына салгыы эппиттэр туох диэн. Михайлов биһиэхэ үрүҥнэргэ да сылдьан олох нуучча офицердарыттан даҕаны атын да командирдартан уһулуччу командир этэ. Кыһыллар дьэ киитэрэй да буолаллар эбит. Михайловы бэйэлэригэр киллэрэн, бэйэлэригэр холбоон Кыһыл Армия ыланнар сөпкө быһыыламмыттар эбит. Инньэ гынан уонна улахан улаҕалаах киитэрэй дьоннор эбит. Инньэ гынан биһи хоттордохпут дии. Дьэ тыыннаах ордубуппутугар махтал диэн бары бары үрүө-тараа ол дьиэлэригэр тарҕаспыттара үһү. Ол Илья Гаврильевич Баишев итини өссө үчүгэйдик кэпсиэбитэ буолуо. Мин оччолорго культурамсыйан Отто кэнэн соҕус киһи эбиппин. Ыйыппатаҕым тоһоҕолоон. Ол киһи тугу үлэлээбитин, аны буоллаҕына ким диэн ааттааҕын, сааһын, иҥинин ыйытыахха баар эбит. Билигин ону билэр киһи ким да ордубатах буолуохтаах. Ол оннук дьэ дьылҕа хаан ыйыыта. Дьэ Михайлов аны хайыыр онно. Ол Курашовка тиийэн улахан скандал иирсии буолбут быһыылаах. Эн бачча тухары элбэх эриини сэриилэһэн, хамаандалаан, улахан командир буолан баран хайдах бачча элбэх киһигин кыртардыҥ? Курдук хаатар ону разведчиктэрин хуохту, туохту, тугу да билбэккэҕин диэн. Баҕар өссө хайаабыта буолуо ол сааннан хэбинэн тирээри гиннээри гыммыта, ытаары гыммыт иҥин буолуон сөп буоллаҕа. Ол улахан командирдар ити сэрии кэмигэр, гражданскай дэһирииһэҕинэ Бастакы аан дойду сэриитин даһаҕана туохха уонна иккис аан дойду сэриитин даһаҕана барыта ол сааны хэби үҥүлүтэ сылдьар дьоннор. Барыта суоһурҕаныы ити ымыйа ити барыта ол туох диэн ол барыта эйэлээхтик быһаарар этибит диэн. Элбэх холобурдары кэнники истэбит итиннэ. Дьонно мин ханыахпар Курашов кими алы гыммыт быһылаах Михайловы. Эн манна сылдьан тугу да тугу көрбүккүн Байкаловка кэпсээмэ диэн эттэ. Мин эйигин туохха улахан наҕараадаҕа түһэриэм, бойобуой кыһыл знамя ордеҥҥа түһэриэм. Олох эн миигиттэн кэмсиниэҥ суоҕа диэн улаханнык хайаабыт быһылаах, тылыгар киллэрбит быһылаах. Мин Байкаловка бэйэм сурукпун ыытыам, Олохтон эбэтэр биһиэхэ хаал диэбит буолуохтаах, алгы бииргэ сэриилэһиэххэ диэн. Ону суох Байкалов хадаанньатын толоробун, разведканы ыыттым уонна тиийэммин киниэхэ дакылааттыам диэтэҕэ дии Михайлов. Дьон оччоҕо эн миэхэ манна туох диэн, чэ быһата миигин манна Байкаловка түһэн биэримэҥ диэн көрдөспүт буолуон сөп. Хаманна тугу көрбүккүн, төһө киһи өлбүтүн кэпсээмэ диэн. Уонна мин барытын суруйуом диэн. Онтон атыны кэпсээмэ диэн. Дьэ уонна суруйбут. Уонна ол оннук гынан ыыттаҕа дии. Михайлов буолла тиийэн ол разведкатын эрэ кэпсээбит быһыылаах, тугу көрбүтүн иһин только ол Курашов элбэх киһини кыттарбытын, ол оннук бездарнай быһыыны оҥорбутун кэпсээбэтэх быһыылаах. Кэпсээбитэ буоллар Байкалов ахтыытыгар ону киллэриэх этэ. Только ол Курашов киниэхэ сурук суруйбутун сүрдээҕин үгэргээн суруйбута баар ити кэнники ахтыытыгар. Буденновка бэргэһэлээх Кыһыл армеецтар командир ойуулаах ити кинигэтигэр баар ол. Онно буоллаҕына туох диэн манна суруйар. Курашовтан сурук кэллэ диэн. Дьонно буоллаҕына кини маннык диэтэ диэн. Мин саһыл сыһыыга чугаһаатым. 17 километр кэриҥэ тиийбитин кэннэ ол ити саһыл сыһыыны босхолообуттар. Атын дьоннор. Сөп. Ол Михайловтаах миигин. Дьэ ол туһунан билигин кэпсиэхпит. Онно суруһуруйбут уонна оннук Пепеляевичтэр миигин тоһуйдулар. Ол тоһуйбуттарын мин ону суруйбутун онно үгэргээн этэр. Кинилэри картечью көрүстүм диэн. Орудиянан картечью. Ону скобка иһэр Байкалов суруйар. Как суворовские времена диэн. Сөп, онтон и пулеметным лаем диэн. Пулемет илиитинэн диэн курдук. Ол аата кини ол художественнай курдук суруйдаан. Ону буолла Байкалов ол ускопка иһигэр туох ыйытыы бэлиэтин суруйар пулеметным лаем диэн. Уонна уонна хайыр дед туох диэн киитэрэйдээбит диэн. У него потери должно быть огромны диэн. Не менее 100 человек он потерял диэн ол сэрэйбитин этэр. Уонна буоллаҕына туох диэн этэр. Туох дед Курашов ол Пепеляевичтары сүтүктэрин огромный диэн суруйбут диэн сөп. Оттон бэйэтин сүтүгүн буоллаҕына каучуковай, ол аата резина курдук уунан биэрэр выражениянан значительный диэбит диэн ол инньэ диэн суруйар. Осойунан Курашовтуун кинилэр сөбүлэспэттэр эбит иккиэн. Туох биричиинэттэн сөбүлэспэттэрэ биллибэт. Ол иһин буоллаҕына Курашов киниэхэ кэлбэтэх ити бүтэйдээххэ. Төһөмө төгүрүйүү суолунан ол туохха саһыл сыһыыга бардым диэн эттэҕин. Ону ону буоллаҕына ол Байкала бэтэр буоллаҕа диэн. Ол бүтэйдээхтэн атын ол саһыл сыһыыга Аммаҕа быһа барар суолу мин билбэт этим диэн ол. Ону кини буолла быһа мин устуруоду өрүһүйэ бардым диэбит ол диэн. Онон отто баҕар ол Байкалов подчинениетыгар кииримиэн баҕарбыта буолуо оттон Курашов ол иһин оттон хайаатаҕа ол туспа бардаҕа сөп дьэ ити курдук билигин кэлэр сырыы тугунан буоллаҕына саһыл сыһыыны босхолооһуну бар кэпсиэхпит уонна буоллаҕына тугу ол Пепеляевичтары эккирэтии уонна тугу Якнеров доту хайдах Павловскайга демобилизациялаабыттарын туһунан ахтыахпыт. Болҕомтоҕо иһин махтал.